Prijatelju Toni, evo pisma koju šaljem Aranju. Moram da ti kažem, uvrede u njoj nema. Molim te, prevedi na mađarski što pre. Molim te, napiši i adresu. Kamenica, 2. novembar 1877. Tvoj Jovan. Velepoštovani gospodine, ja sam preveo na srpski jezik pesničko delo Otma Muranj grada, koje je mađarska kritika i čitalačka publika bila primila sa opravdanim oduševljenjem. Ovom prevodu je književno društvo Matica Srpska, koje stoluje u Novom Sadu, pre nekoliko meseci dodelilo nagradu kojom je pre svega htelo da prizna vrednost samog dela. Najljubaznije vas molim, poštovani gospodine, da me udostojite dozvole da pomenuto delo prikažem srpskoj čitalačkoj publici u nadi da mi nećete zameriti što sam ovo delo, ne sumnjajući u vašu saglasnost, već predao u štampu. Ja ću lično biti potpuno zadovoljan ako i Otma Muranj grada zasluži tako topao prijem kod srpske publike, kao što su ga zaslužili mojim trudom prevedeni spevovi Toldija, Toldijina starost i još mnoge vaše kraće ili duže pesme i balade neprolazne lepote. Knjižarnica braće Popović, koja je prihvatila štampanja toga prevoda, veoma bi želela da vašim portretom, velepoštovani gospodine, ukrasi knjigu. Stoga vas najljubaznije molim u svoje lično i u ime pomenute izdavačke kuće da izvolite što pre na moju adresu poslati jedan veran fotografski portret. Dozvolite mi da ovom prilikom ujedno podelim sa vama ponešto što mi kao Srbinu i dobrom rodoljupcu i kao iskrenom prijatelju mađarskog naroda leže na srcu, jer bi prećutkivanje istoga ravno oklevanju bilo teret za moju dušu. Već je 3. godina kako je jednokrvna balkanska braća ovdašnjih Srba bore protiv 500-godišnje okrutne tiranije, ratujući za svoje samoodržanje, ginući za svetinju slobode. Ne bih bio Srbin da u dubini duše nisam uveren da će ova borba biti krunisana uspehom. Kao i da napaćeni narod koji se bori za svoj opstanak nikada nije i neće osramotiti ime obrazovne Evrope. Nepatvorena naklonost prema vašoj uzvišenoj pesničkoj nepristranosti koju godinama osjećam, ohrabrila me je da suočen sa vladajućim mnjenjem podelim sa vama, bez da vas lično poznajem, ono što nikada do sada nisam imao ni spremnosti ni volje da podelim sa svojim nadasve plemenitim, manje ili više poznatim mađarskim kompatriotama, pa čak ni sa svojim ličnim prijateljima. Ono što dakle želim da vam saopštim stalo bi u sljedeću molbu. Budite tako ljubazni i uđite, poštovani gospodine, ne samo na nekoliko trenutaka uz pomoć Bogom danog pesničkog nadahnuća u dušu moje malenkosti ili kog drugog Srbina. Bacite makar letimičan pogled na slobodarska nastojanja najbližeg i iskonskog suseda mađarskog naroda. I potom zamislite šta mogu osjećati ja ili bilo koji drugi Srbin, kada među nebrojenim blistavim počastima ukazanim turskoj slavi nema niti jednog plamička saosećanja prema neiskrenom, raspetom narodu, koji se samo pregorno bori za ostvarivanje najsvetijih prava i uslova opstanka čovečanstva, za nacionalnu nezavisnost. Zamislite šta može osjećati Srbin kada vidi da se u redovima mađarske nacije u svetu poznate po svom posvemašnom slobodarstvu ne oglašava niti jedan pesnik, pa makar nekom saosećajnom pesmicom, ako već ne i kao Bajron stupanjem u boj za slobodu drugih, priznavši tako i ovom prilikom da je tiranija vazda i svuda strašna, da je borba za slobodu vazda i svuda lepa, da je sloboda zajedničko blago, da su junaci i martiri koji se bore za svoju slobodu ujedno junaci i martiri vaskolike slobode i tako dalje i tako dalje.
Dakle, da ste bili voljni samo na tren da virnete u beznađe naših srdaca, sačuvaj me Bože da priželjkujem bilo kakav odgovor. Zadovoljavam se ubeđenjem da bi jamačno usledio usklik. Da ovakvo ponašanje može izazvati bol kod svih poštenih Srba. Strepeći da biste, velepoštovani gospodine, ove moje iskrene reči mogli pogrešno protumačiti, držim za shodno da vas obavestim da na svoju veliku žalost veoma dobro znam da ste zbog slabog zdravlja prinuđeni da na izvesno vreme odložite liru, ali isto tako budite uvereni da će vest o vašem potpunom oporavku ispuniti radošću moje srce, baš kao i srca vaših brojnih i iskrenih srpskih poštovalaca. U Kamenici 12. novembra 1877. godine. Sa osobitim poštovanjem i patriotskim pozdravima, dr. Jovan Jovanović, spoljni član društva Kišvaludi. Mnogo poštovani gospodine, izvinite što na vaše cenjeno pismo odgovaram sa zakašnjenjem i samo kratko u nekoliko redaka. Moj vid se toliko pogoršao da već godinu dana mogu da čitam i pišem samo malo, jedva minut, dva i to sa velikim naporom. Tome da moje skromno delo Otma Muranj grada predstavlja srpskoj publici opšte priznat i talentovan pesnik kao što ste vi, poštovani gospodine, mogu samo da se radujem i pre se osjećam dužnim da vam iskažem zahvalnost na tome, nego li da postavljam bilo kakve prepreke pred njegovo objavljivanje. Primoran sam jedino sa žaljenjem da konstatujem da nisam u mogućnosti da uživam niti u vašim prevodima mojih pesama, što im nesumnjivo ne narušava ugled, niti u vašim originalnim pesmama, i to zbog mog potpunog nepoznavanja srpskog jezika. Što se tiče fotografije, prilažem jednu jedinu sliku od koje još imam primerak. Ona je iz 60. godina i urađena je za album Akademije. Sem ove, ne posjedujem ni jednu drugu, osim one koja je urađena za izdanje mojih sabranih pesama i tamo se može naći. Od tada nisam imao prilike da sednem pred fotografa, jer ja, bolešću skrhan čovjek, nisam imao želju da svoj oronuli lik putem slika umnožavam. Na završni deo vašeg pisma, koje sam pročitao sa velikim interesovanjem, dozvolite mi da ne odgovorim naširoko. Poznajući sebe, svoj temperament i raspoloženje, zbog čega se nisam ni tokom naše borbe na život i smrt dovoljno često laćao trube slobode, velim vam, vi kao čovjek iz Ugarske sigurno ćete znati ovdašnje političko raspoloženje i osnovu toga. Borbu za slobodu istočnih hrišćanskih naroda mađarska nacija bi zasigurno sa simpatijama pratila, kao što je to bilo u slučaju Poljaka, da ne vidi opasnost u ruskoj ekspanziji koja prvenstveno ugrožava našu otadžbinu. Neka Bog da vaši sunarodnici, koji su upravo sada izvojevali svoju nezavisnost, ne dođu u priliku da moraju da stupe u borbu protiv još većeg tiranina. Oprostite mi na ovim opaskama koje sam na brzinu naveo i primite moje srdačne pozdrave sa izrazima najdubljeg poštovanja sa kojima ostajem vaš iskreni poštovalac Janoš Aranj.